Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA Arkan Rohingya Salvation Armyr gurúfor báiyain, cúñço boro zedukkún asó beggúnoré añár torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Okthubor, aijja din óiye de cúkkurbar. Yiántu ekkán hóbor bicí social mediar mazé viral ódde dehá zar. Nizettu ekkána gorí bái, yián gaa tobiyote dussó nái, biyaram asé de manúic, cúkkuri blood pressure asé de manúic. Toi ze hóborgán social mediar mazé duñrer, Muhammad Yasinor babote, Saira Farar, zibá Nur Alom, Cúna Miyar fua, añárar uggúa Allar dase ki hoó de, Asad Allah, Allar bakín, Allar fouj, hás mumin, mujahidin, endilla uggúa mujahidore kaferor hawala gorí don hoó de dóriyaré. Makul, iín bicí gura hotá noó, iín bicí dhoóñr hotá, bicí dhoóñr hotá. Toi zibáye goijjé, Nur Alom, aró dui sair zon zinda asé, eçé kinsom foijjé de fuain asé, fuain de bekkúnore dóriyaré. Baade Muhammad Yasin Mujahid, ibáre uggúa tháre gosá diyé dóri, uggúa tháre dóri de asé, Yuhudi ókkolor mathaire gosá diyé, yián bicí dhoóñr gollot ham, bicí dhoóñr, bicí bentehá gollot. Yá baade ze gosá diyós tui, e najayes olat, hankir fua, tui de gosá diyós, o Sudanir fua, tui ki báfiyóre gosá diyós de? Tui zodi Mujahid Muhammad Yasinore zodi tui barir fisóttu, tor barir fisóttu duñra diyóre zodi Mogor guli zodi tui sinaf no deháiti yó, tui cóhid óti. Kiyá tui uggúa mujahidolla buliyóre guli háiyo de yíanor mazé tui cóhid óti, cóhidor doroza faiti tui. Buijjós né? Tui yá ki faibi? Allaye tor uore endilla laánot, endilla azab di feçáibo, tor maa bafor, tor fuaindor, tor hándanor uore, tui cúciyo no faribi, hoiyo no faribi. Hotá buijjós né? Báiyain, hotá zodi golot óile beggúnottu maf sair, bicí dil hañder, híba húlus niyot loiyaré Arkanor mujahid boniyaré din Islamore kaim goríbolla, mosóid modarasare ar motto banaibólla, mosóid modarasa Islami kanun bonibólla, Islami din Arkanor mazé aibólla, kaim daim óibolla buliyaré, hé niyot loiyaré añárar báiyain ín roide furi zore bizer fuke zukore hábar di. Serof ekkán motolob, din Islam kaim goríbolla. Añárar maa bafor bái boinaindor uore ze zai zulum óiye, iínor bodolagán loibolla. Ar tarár honó moksod nái. Ek hottó háile ar ek hottó hái no farer. Héndilla uaicá tiracá tái, piyas lagile fanígin hái no farer. Héndilla gorí kurbani dedde. Tui héndilla uggúa mujahidore keéngorí Yuhudire mathaire gosá di faijjós, o Sudanir fua? Ar añárar báindore hoó zar. No, gúñça fai, ezzone nosto goille, ezzone nosto goille bekkúne duk fa hoó de endilla uá. Zine zine Yasinolla ducmoni goijjé, zine zine Yasinore kaferore hawala goijjé, bedormor hawala goijjé, inor uore Allar laanot, foila sátor uore, yá baade inore endilla maramari bade, endilla maramari bade inore, hínor hándan thiya, inore honikka tuáñra eri no diba. Zine duc goijjé hínore, nirduci asé de itarare no. Zine duc goijjé, itarare tuáñra hótom gorí do. Allaye Kuranor maze hoiye, sukor bodola suk, hanor bodola han, nakor bodola nak, ator bodola at, janor bodola jan. Yián tuáñra eri no diba, meherbani gorí. Yá baade, mor báiyain, Allah taala tuáñrare Allar hefz o aman mazé rakók. Zedún Arkan Rohingya Salvation Armyr bútore zedukkún añárar murobbi ókkol asó, añárar cúñço báiyain asó, añárar fúañijja ókkol asó, Allah taala tuáñrare hár bala musibottú basai rakíbo. Ar hámica tuáñralla beca beci dua gorí. Ar incállah hás gorí húlus niyote háilla incállah Heromot zaiyum Allah zabaile Háfez Muhammad Yasinolla buliyóre híbar lla buli dua goríyum. Allaye zeén niki híbar jannan boccic goríbolla buliyóre kaferor dilor mazé Allah taala rahmot foida goríyóre, Háfez Yasinore zeén niki kotol no goré fán. Hítarar foikká banaibálla buli hoiyóre Allah taala híndilla goríyóre, Allattú kiccúr homi nái. Allah sailé híntuyó basai fare, Allah sailé híbare zodi biçí lagaiyóre hora lagai raikké dé óileyó, Allaye zodi saá dé óile, ar húd bohúd kúliyo zaibói hora. Añára bekkún yián dua goijjúm, añárar bái Yasinolla buliyóre, Allah taala híbare, híbar háiyator mazé Allaye borkot douk. Kaferor dilor mazé Allah taala hedayot gorók, zeén niki híbare kotol no gorók. Dorhar foille híbattú hotá loibálla buliyóre, ARSAr babote kessú hotábattára niyalaibálla buli hoiyóre híbare zinda rakók. Hás gorí híballa háilla incállah Heromor mazé zaiyóre beci dua goijjúm. Ó báiyain, ziíne munafiki gorér, ziíne tabbigiri gorér, mor báiyain, tuáñra hítarare eri no diba. Yiántu 2 din 3 din óiye ekkán video gurer de Folostinor mazé, zettór mazé ceasefire ói giyé goi, ziín munafek accíl 65 zon, etiya híin accíl de Hamasor hélaf Israilore hotá lagai dito de, ar de location dito de. Héndilla 65 zonore cúndor gorí buá gorai, fisóttu 65 zonor fisóttu 65 zon tíyaiyóre, héndilla gorí gorí e munafek tabbe inore hótom goijjé. Ar yar age Afganistanor mazé dekílam, ódode héndilla 20-30 zon buá goraiyóre, ziín Amerikki ókkolor dalali goijjíl, tabbegiri goijjíl, inore zettór mazé Afgani hókumot aiccé, itarare bekkúnore buá goraiyóre guli faiyar goijjé. Ó báiyain, tuáñrattú gorá foribó ham. Ibá honó guná no. Yián ziyán Allaye Kuran hádisor mazé hoiyé, yián tuáñrattú gorí za foribó. Tuáñra munafek ókkole eri no do. Caira farar ziín munafek asé, iín hótom goró. Feramfurur mazé ziín munafek asé, iín hótom goró. Allah taala tuáñrare hámica híin hótom goríballa Allah taala tuáñrare toufik douk. Allaye tuáñrare hár ducmonor muúntu Allaye basai rakók. Allaye tuáñrare hár bala musibottú, muzibi aramottú Allah taala tuáñrare basai rakók, mor báiyain. Allah taala tuáñrare Allar héfz o amanor mazé, Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé zedukkún mujahid báiyain ókkol asó, zedukkún commando ókkol asó, zedukkún cúñço boro zedukkún asó, bekkúnore Allah taalar héfz o amanor mazé rakók. Ó báiyain, tuáñralla buli teheditor sáñte dua, hámica Heromot zai Allaye loi zabar, Allaye tuáñralla buli beca beci dua, Allar hañsé dua magi. Allaye tuáñrare hár mikkáttu, hár bala musibottú basai rakíbo. Honó ekkántu Allah taala tuáñrare saman suriyo muhaiya gorí dibolla buli hámica Heromot zaile tuáñralla dua híyan magi. Baki mor hotáttu honó golot tolot óiye de óile bái more maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.